Kita akan tes suara knalpot Pega ZR 2011 yang masih 19.739 kilo ya. Oke, hidupkan starter. Dengar ya suaranya. Motornya masih jari-jari 2011 di karburator. Nah, ada lebih dekat lagi ya suaranya. Saya nggak tahu ya ada suara klotok-klotok itu apa ya, tapi sedikit sih. Cuma secara mesin masih bagus, kemungkinan itu di ini dekat mesin ya, lotok-lotok tensioner mungkin atau apa ya, tapi sedikit sekali suaranya, hampir tidak terdengar. Di Shell Advan X7 ya, dibawa ke Bandung, Tangerang juga mantap, ngegas ya. Overall masih bagus, tinggal bagaimana merawatnya, dikasih aki biar cepat hidup dan ganti oli minimal 1000 km ya, maksimal gitu, minimal ya 700 biar awet mesin. Suara ya knalpotnya ya, biasa ya. Masih bagus. Oke, bye.